kadang pengen gak sih keyboard lu tuh kelihatan lebih unik atau eye catching gitu. Kalau kayak gitu, ini gue kasih 3 rekomendasi keycaps yang menurut gue tuh unik. Yang pertama itu Xiaomi Thunderbird. Xiaomi ini keynya tuh eye catching, soalnya kayak ngasih kesan retro gitu, terus kesan jadul, terus cocok juga sama casing yang gue pakai. Yang kedua NPBT Taro. NPBT Taro ini unik soalnya ungunya kayak minuman taro banget gitu, terus lucu juga custom logo yang dikasih. Yang terakhir Domiki White on Black Hiragana. Nah yang terakhir ini keycapsnya itu gue banget gitu, dan soalnya kebetulan gue suka di Jepangan dan lumayan ngerti bacanya. Ya mungkin kayak gitu dulu aja sih ya.